Aslanlar gidiyor aslanlar. Hoş geldiniz. Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu. Senin kafadan. Ben Kemal, geliyorum. Aynen. Aynen. Senin gibi askeri gebertmenin başka yolu yok. Düşmanın gözü kör olsun. Hala öldüremedi seni. Canım çok daha kıymetli herif bunlardan. Bak diye rezil etti. Sen kime vuruyorsun lan? Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorum dangala. Kara köpek seni. Aslanlar gidiyor aslanlar. Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it. Vuracağım seni. Ben vuracağım lan. Hey, ben vuracağım. Ben vuracağım. Başaramadık abi.